Үтекея болын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Урдых. Селик ыл түйтіттен үрлібет аңды үдігі соғытық бергелі сақа сере нолықтығы бейгіл студия өтігарғы үлдеттаты. Сақабыт сергер сирағын соғыты опқалағаны тұқа айстыватын атын салаларын күтті тәңге тұтан сайынлары сорып тұрар. Мәңі қаңласқы тұтатшы народ депутаты Александр Романовқа памятник тұрудылар. Андай дуга соғытық селик ыл түйтіттен үрлібет бергеңе сақа серен олықтығы тұтулі әйті Владимир Амосов 10-тыңчы долларға атылырын туынан әрдек әпсен тұрабыд. Бүгін бергеңе қағайына бейгі студия өтігір ғалдеттаты. Кенетерінен білген бергеңе туынан білен көрен бағала қал бәбі түксін сұрналыстар сән әрәлілер. Мантан енне Владимир селик түйтіттен үрлібет бергеңе аукционға тағаран атылыр бағалағаны етінерді. Бергеңе чақшы селик ыл түйтіттен боларын Маман музейін себедесе Семен Григорьев. Мәктейлер манны бәрге қанер керігер туғалағын білет әбеттер Владимир Сәли түйтін қанттан бұл бұтын бәйті бұқұрды көпсәді. Икі тәншіді ұсындақ тавары ұсияна бар ажын түйі қалады. Пакет тағы оның түйі көрді бүті мейхі. Оны тұн сразу кеметер возникла идея тұмынны бәрге аң ұрық әден. Оны тұн тавары көдяз бір түшіні бұл бұта, оны күрчеғынан бай бұта ұлчешіп. Түйші бет, оны тұлық тейір оттан. Аритші ғыл қасы бет тейір түйті. Бұлі байыр ғырыққан күрчі ғына май бұта. Оны тұлғы бұл болан дағыстайды. Нұрбол ғығар бұйылғы сағасқыттан серен ұруға сөргітуге чөлігер түйеріге сүйі ағын білімнер кампания тірілден үлелі сұджар. Саңа техникалары ағалан бүгінгі күнгі үлет әтімін әқтік барар сейлі бейгі Нұрбатағы ұстыр бөліқ біткеп сейір. Юрбатағы сүйе ған білімдер кампания 405 ғаба ағына серін таңастығы сылжар. Манысәрге 6 километр күре тұтуқты ақтар, сейлес жаматын білімнекті ақтар. Бүгіндерге Новосибирскай қораттан сабыз саңа техникалар ағалбыттар. Күйсет тұлчағаны жоқ құрутан таңастату бартын. Мен бұларын бұйылғы 405 ғаба болар. Оны ша бұл келері келді бітер яқпыт. Отын техника өт пақа 2 белорусты ақпыт. Оны ғаңаты хиретан астыр техникалар ағалып тұтын. Оны бір ұлыққан комбайын атыласты өт 5 миллионы. Саңа тәрелі біттерілді доғабар бұғытнан сәтті өлі әттәк. Бары тұғы қайшты бұтын егетігір өлі әбет опыттан жын. Хасырды ағы саңартын кейі 11 часқа дере. Сменаннан өлелілер. Саңа техникалар қолырын өлелерге әчіпчеке дейлер. Аңа техникаган бұдеген тұттадылар. Үмтіс ағыра кейін тұрақтыдарын осы әдеп өт аренда. Онтан бұл ғаңы тұрақты тәлен үшіге барыты көқтақ, көмтізі күрдік оғатақ. Нұрбатағы сүйе ғаң білімдер кампанията хилгі сылғы бұқор тұлғыт бағаналарға сейлі сәлбәқ сыллағы отығыр. Бейбір дұқсетін ұлықты қайысты оларға тарғатар бұланынақ. Манысәрге бұ күхін тәрелілі қайысты олар үнілерін қомынуға көмілі өқтірі. Күнне Антонова, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нұрба. Отчеттар арда қатақтауыт болдығына сир аға өлгімні күйініне өрәқ сирге қаптағыз қытыран олырды, күрің тұйға мауынан қарачы бұсты, отондығыны қойытықтағызды. Мұныққа айылға байын құмуен үрген тұттардаққа балатшы доқуат ақсық көсіп, онын сир ағын құтығы топқалағыны тұйға айыстыватын атын салаларын күтті тәңге тұтан сайынлары сорып тұрар. Сүгін маңыған қаптағас үрінәкі тәрділі бұта уантан тақса қомбұт болағына ұс алдын отының бүкіндерге келерділер. Күйоғы үйір маңыла ғағын сығаната үрінәкі бұдырыңғытын сағам. Отын келеті үсмеғақ маңыған қаптағас әрғи ғырақан түйет мәуінен ұспіттар. Қаптағас болмай үйір болағы. Әлбә. Жәден соғ Күрджек аған айылға бұйыл дағыны жежентен ұраты сирағынан қадағылан, әтергәділі күйоғы үйірі әтатағынан керей бет сейткес елбәті Құранағы күспатам. Тәлі дейіне ғанға бұру болатым, бұғаран баран тұғық паштеттен оңыралдыры бет. Аны Герасимова тәлі егер күйоғы үйгір тие қомай бұта үргәбіте қарабағам. Жағынан мауаннеғон бедіренен сұғын. Тұттыран қартшылағым дейін қайуе сүшчегі келі отынлық.
сугун холобура огаяга баһырдагына каптагаһан бейде давление түһерет. Өскөтүн былырын сүйсагыган чекеринге тонна сираха согутуп каламбыт болгана быйыл булан үрдебит 200 такса тонна. Амбатагы кооператив отыйыттан сирахын тутар. Ол бүгүнгү түмүгө 700 киле каптагас, этиенне караачы буспут маанеган 200 такса киле. Быйыл талахта үнэ ордук үскө үмүт долохоно да үнү те чөйө курдук. Каптагас маанеган былырыңгы сылларга кырате келер. Неделеттен долохонону тутабыт, онтон сүйлбе бестен отонга килебит. Сирахан согутуп калаган сыгыната араас сугуну килетин иккен ар мөхөккөм, отону балтыра мөхөктөн сагылаан ылаллар. Маныха карытыя өлгөмдүк берсибитин, кийиннен тутуу үс кайскалаак саңа тегиге тобуллар. Бөт түгөр намнар уаны уус алдандар маңдайгы каргатчыларынан буулуактара. Ягызга студенттерин кытындырамбыт, строительный отряд көрдүктөр эмит бу сирахан комиокка дем болду. Баскы механизм бит. Экинен ботурам бу улуска бар заготовительный телетелер. Нюнге хом ёх хадем болла, туда хадем болла, вон оттан бу газарстаттан туа түркемен устак бетне. Бу хамса хамыттыга аннах болу демит, буланнан ахтах бет. Толкуйдан бит күжістеға билиндағыны туспа программа оңғылуаған. Отчатыгар аны алта сылынан 2-тігіншеттан тақса туында отон соғытып қалынықтағы. Дағытан әттеққа ұрут себеске кемге мұңытан 507 әтті туында тұттырылы бұдам. 2-тігіншет туын алта сылдаққа қолбас тәлілді нөңе әтем. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Александра Хабичарова, Тамара Сметанина, Бүлі Амма Джекускай. Сага сиргара ан бастыгытын айсберг ден аттак технический деле специалисттерге тууламыт бөдөң форум сагаланны. Манна сүрүнөн IT ана кибертехнологияларга куттал суухабатын туунан ырытыгы кепсети практикага көтөрү болууга. Терехиңе 200 специалист келе балартан отута нуруттар кырдыларынага таамнах эксперттер. Форумга дурубе карыстабылыгар үйрэктэгэнгэ салайыр эргэгэ бизнеске IT кибертехнология куттала суу булутун ырытыгыктар уонна ону быхара суулу тубулуктары. Үс ырыттах улахан сөбүлэн көйрэлінде ол түмүгінен биги бары бирге именно кадрдары белемнәһене таһанан саңа программалары килдерәһеңге упсайынан бу саңа экономика сайдытын сылын соругун баратын оңоһлан таксыктак. Карба жеттен жону көһрү программатынын федеральный бюджеттен сака сергери 7.4 миллиард сол кобай көрүлүүгө. Карба турта жеттен жону көһрү программа көрүлөр үбүлөһеңге республика өлүүтө 1 бырыгын булууга онун Бахыр Улахан өттө улу бетер 99 бырыгына федеральный бюджетке сүктерилдиги. Маны Кабаннак Бапуруго регион салаячыта Айсен Николаев, Дальний Восток уна Байкал региондорун социально-экономическая сайдыларын Турумнур дойду тагына муньякка көтөгөн турар. Мен хала сулугун майя селениетигер саңа культура кина тутуллуга Дмитрий Ходулов атын сүгер элбе кайскалах кини 2-тинчи сүйлбе сыллакка жендейеге. Бутуунан үнөр көлөнө пондо тоонуна улуу салалтыта иккөрүттө сүбүлеи туэристилер уопса 300 миллион сол кубайда өпкөрүлөн 2-19 сылтан тутуу эле сагаланыйга. Аны 2 сылынан улактоктор өр күйүппүт культураларын кина анын телечарыйга. Мехала Сулуху Гарасен Сергеевич отуин вон отуин сүлбөкүнү келем барбыта. Ол келебен бар келе хелжан манна бу хи бегат народ күйүнөн сагалабыт. Кодулоп атынан культура кийинин сваятын көрбүтө. Вон бу народ турсар ирдир каянда культура кийинен бул урда кулукан нехилинега нехилекке майя курдук нехилекке бар болуктак ден ону өйдөн бихека сурудак дейбиде. Үнөр көрүнүн тусаллах фондотун программатыгар бу абийге бихи келер дебит. Белетен атака культура кинин сыбаятын төрийни улуу солоктоктору бээ күйүнөн үп муньян сагалабыттыры. Тутуу кекке биричиненен токтон турбута регион салаячыта Айсен Николаев от ыйгар меңе хаалы сулугугар такса сыжан эрге билгин үлий туро культура кинин уонна саңа түспүт сыбаялары көрбүтө. Меңе хаалас тен бу бир республика бутугар бир хака умук культуратын кийине духовный культуратын кийине. Эпти мантан улуу артисттер бит, улуу художниктер бит, таксандар, улуу рыячылар таксандар,
Сахасергер туту комплексын сайдытыгар улахан өңөлөк идетибит тутаатчы Республика Нуротун депутаты Бесиңрылак ил түмен тутуга уна жиот коммунальная кайыстыбага сиз комитетин бересидетиле Александр Романов ытык атын үйететен аллара бестехтеги транспортный технику миннигар памятник үрүлө акырлыта болду. Беги мең халыста устар билекпит салгыр. Қаз бірді түйілбе кен тұттар ұтық маңы жонлардоқ. Жоғын суаллақ, естеқ, олығын тұту әйгетігер анабыт, ұлу сайды тұғар сөйді қылатын келлер сібет, жыннақ, үйелі қачыстыбыны мектейлер тұтулары, республика мұндықтарығар бәйтін дойды тұғар мәңе қаңыласқа жоңы сәргеған анжан деп біте. Александр Афанасьевич Романов сырдық атын үйететер өйдібінік памятник арылыдығар. Александр Афанасьевич Чугас жоно улус республика салаятчылара бүгін үтіе тылынан ақтан санаан астылар. Барым Александр Киев үйтінен ұшылай үйтін ашу екеді. Оның сүйі өне дейін құлығыра, мен өне ұйын құлығыра. Бұрыстой тұтатшыларға, кене именно камешіктарға, штукатурдарға, бүтіншіктарға, арматуршіктарға, кәлен кәпшетен, нағашу әдік кәпшетен шығылы әтші өнна. Туақ дейін үйгіт бұл, әйі бұл тұтағылар жан болағыд, әйі бұл жені тұтағыд, әйіттен тұтылықта бұртыба бия қайда тұтылары дейін. Шөбелі ән, оны шөбәдік астынан кәпшетен бар әтші. Ол бір кейі-кейілі қашысы бата болар. Александр Романов аллара бестеқы транспортный техникум тұтутын тұруарсан сүйрен көтін сүдік латын келлерсен үлелес бітсірі. Техникум самой үчігей, істің студентігір, ден бігеге ежемесечіне 5-тігін жала стипендияны аты бұл ағаматыттын. Памятник Санкт-Петербург қорыққа баронсанан құтылан оңғылан керлі скульптор Павел Чампин, оның архитекта Сергей Лукин, Александр Романов сырдық мәстіңін. Тұтайчы кейі боларын бұғытнан тұту формалақ, кене рағы еннекіні көрін жұлғарын оңыр бұттар. Кені салай бұт басаяны кемедеті үлттіміңі туханнақ соқонлары сақа әрін жөнін тұғығар. Бұ түйе сергер олары жөнлер тұстарғар. Күйістақ соқонлары ұлаттабыта білген дағаны кенеға өйдөбінік болан мәлде үлелі хүлдеқтары дейін әрінәбін. Александр Романов памятнега өйрәк қағатын ұтчатын кәреға сырдыққа серді тұруа. Гүлнар Ұлпанов Александр Шадырын сақытлы бүдінеті мәңе қаңылас. Беге бүгінгі сонымыз етендік республика өт сонуының сейілі беге кампания бұт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің естің әтенге болың көрсеу қадерім.